Añáttu toó bidiyó yíanor kessú hotá lá buli hoó foré, zetólla buli ainní. Zibá thaimottu Nur Muhammod bái hotá hoó. Añí honó ektalaf gorí dino. Íba ekkán koumor báca loiyaré ziyán ekkán híngsa mikká gorí hotá hoiyé, yíanolla kessú hotá hoibálla aiccí dé. Óde itubar ókkol kúille, bout zone bout dhóilla gorí óde kena ókkol kúliyóre Ruáingga bácar mazé hóde ceer ókkol de Ruáingga bácat. Toi hóde ítara hotá hoó, ín hone fúnedde hone. Te Ruáingga fúnibo diri. Ruáingga ya, ibá agor Ruáingga híba noó, ibá Hasil Azar ottó noó né, RSO thaim noó, ibá Abu Ammaror thaim. Ibár mazé Ruáinggar hotár dam asé. Ruáingga demakor dam asé, Ruáinggar hamor dam asé. Ruáingga báca honíkottu buzí no fare dóile hítattu cesta gorí aró buza foribó. Kiyólla? Ruáinggar hotá hon fañsá nái. Ruáinggar hotá hon eckára nái. Ruáingga ibá Abu Ammaror thaim de hétolla. Ruáinggar bácar mazé Ruáingga ókkole hotá no hoilé, hóraf hotá houk, gom hotá houk, beggún Ruáingga bácar mazé hoó foribó. Kiyá? Ruáinggaye buzibálla. Añárattú oinno kiyé buzibálla hé cesta loiyaré giya gorá foredde noó. Ham gorédde Ruáinggaye, buzá foredde Ruáinggattú. Buzái diya foredde Ruáinggare, buzí faa foredde Ruáinggattú. Decé de Ruáinggar. Ham gorá foredde Ruáinggattú. Ruáingga bácare kena amotto, ó bái, tuñí cúñço mone goríyoré maincóre tecari namikká gorí hotá hoór yían no hoiyó. Kiyólla ibá Abu Ammaror thaim de hétolla. Ibá de asé de Abu Ammaror thaim de, ibá de asé Kuranor zobana de, ibá bácar zobana. Zar báca loi te hotá hoibálla buli Allar torfóttu ejazot asé. Hodún ziín intarnecenal báca asé, Arobi ar de Ingrazi. Duwá báca óiye de intarnecenal báca. Ibá hár zone de asé de cíkibálla cesta gorón, hár zone de asé de buzái faribálla cesta gorón, yián óiye de insanor ham. Ar zar zar báca loi te te hotá hoódde yiánor mazé zodi nizoré nize cúñço buzodde óile manúic ibá beci de asé de obuzor bútore tuwa foribó, obuz maincór bútore tuwa foribó. Manúic íbar bútore yíanor babote kessú zana nái de héndilla ówa foribó. Nur Muhammod bái, guccá no óiyo, tuñí añár sótiya fúnodde óile bezar no óiba. Ar de asé de sálmottú héndilla báca loiyaré de asé de híngsa mikká gorí hotá no hoiba. Ek hozar Ruáingga bácar mazé hoibó de añárar midiya ókkole. Ziíne hóraf tulé ítara hóraf hoibó, Ruáingga ókkole buzí faribálla. Ziíne gom tulé ítara gom hoibó, Ruáingga ókkole buzí faribálla. Añára dawot dile Ruáingga báca loi diyó, Ruáingga ókkole buzí faribálla. Añára dawot dile, añára bála hamor hókum goille Ruáingga báca loi gorí. Kiyólla Ruáingga ókkolore buza foré de añárattú. Añárar dec Ruáingga, Arkan, añára Ruáingga. Añárattú Ruáingga ókkolore buza foré de. Añárattú Ingirasore honó buza no forer, Cinare buza no forer, Bormar military buza no forer, Bormar giya baáror military giya ki buli hoó, itiya zalimma themen engare honó añárattú Mokkatar mazé buza no forer. Añára Ruáinggar bácar mazé ítara buzí faille faillo, buzí no faille ítara Ruáingga báca buzíballa ítara cesta goríbo. Ruáingga báca buzíballa buli tará cesta goríbo. Añárattú zodi oinno kiyór báca buzá foredde óile añárar gán añára cesta goríyum. Taráttu Ruáingga báca buzá foredde óile tarár gán tará cesta goríbo. Añárattú Ruáinggare buzá foredde. Ruáingga zubanor mazé hoódde yíanoré tuñí cúñço buzíba de no. Tuñí yíanoré boro buzíba de. Faille ek hozar Ruáingga bácar mazé buzáiba de. Endilla gollot de asé de, noón sa, uggúa de asé de akoliyot maincóttu de asé de, endilla gollot kotá niyolon mani, koum de asé de gollot loi tuwaijjó de. Te hétolla bácare de asé cúñço no buzíba. Elómore cúñço no buzíba, bácare cúñço no buzíba. Zar báca talla íba talla niyamot. Talla íba háir. Ze ze báca loi duniyar mazé hotá hoór, báca íbare honíke luksán goríballa no saibá, honíke inkar no goríba. Íte songga hom ók, íte songga bec ók. Yián honó question nái. Honíkor bácare honíke duniyaittú hótom goríbolla cesta no goríba. Yián óilde duniyaittú Ruáingga báca hótom goríbar cesta gorón. Añára Ruáingga ókkole Ruáingga báca no hoiyó né, añára Cina bácar mazé hotá hoiyúm né ki? Cina bácar mazé añárattú hotá hoó no foré, Ingirazi bácar mazé añárattú hotá hoó no foré. Añára Ruáingga báca loi hoiyúm de. Añára de asé de, faille Arobi báca loi hotá hoiyúm. Arobi báca Ruáinggaye no buzé. Arobi koumoré buzái boille toi baade añára Arobi koumoré buzáibolla de asé de Arobi zuban loi hoibálla cesta goijjúm. Ar Arobi zuban no zanile international báca asé, Ingirazi báca, híba loi buzáibolla cesta goijjúm. Yián óilde cesta. Ar zonoré oinno bácati buzáibolla, yián óilde cesta. Yián óilde añár hotá. Yián óilde Ruáingga báca. Yián mazé atác gorí no faribá. Ze ze báiye zendilla gorí mehénnot gorér, hórafolla gorér, gomolla gorér, Ruáingga báca di goríbo. Yián mazé honó ektalaf nái. Allar torfóttu honó ektalaf nái. Báca loi ar honó giya nái.